Moi aji apni khan ke ekta demo dekhai dibole mon ase. Moi kenaka sinus heal hoise, apni khan ke etu olop from my own experience koi dibole mon ase. Moi sinus bikhai kena 6 to 7 years bishi dukh pai kena thakishe. Sinus bikha khan pra jani thakibo, morning te uthi kena thanda pani thuribole napare, aro morning te uthi kena hawa, thanda hawa tu etu lobole napare, rati te khumabole napare, olop bi hawa thanda etu nak bhitor te gushishe koile tu matha phat bikhai jai, aro dust lagile bi etu matha bikhai jai, hawa marile bi matha bikhai jai, sun marile bi matha bikhai jai, aro sun bi no olai, pani bi nigiri koi kena medium te thakishe koile bi matha bikhai, enaka bishi dukh pai thakishe. Hoile bi moi ke ekta uncle pra koishe, apni etu lukewarm water te salt thali kena nak to sapha kuribi koi kena tai moi ke etu koishe. Etu karne moi morning evening 1 week nishina moi enaka use kurishe. To 6 to 7 years moi bishi dukh pai kena thaka to bhal hoi kena etia to 11 year wala ase. Moi laga cousin ekta bi tai to sinus bimar hoi kena tai etu operation bi kurishe. Hoile bi after some few years tai aro etu sinus to olai kena tai etu same problem te gusi kena ase. Bishi jun manu to sinus laga problem pra ami khan enaka buhi ase. Hoile bi etu sinus to bhal nohobo neki, lifetime bimar ase neki koi kena mon dukh nokuribi koa nishina. Moi to bishi dukh pai kena thakishe, etu 11th year wala ase. Moi etia sinus to normal te ase. Moi etia ki kuribole ase koile tu, yate bowl ekta te moi lukewarm water lui kena ase, aro yate moi salt thali kena ase, aro etu nak sapha kuribole karne ami khan ke pipe ekta lagi ase, chutu pipe, to pipe nai. Moi ki kurishe koile tu, moi etu pen use kurishe, etu matha aro etu bottom tu phelai di kena, etu moi etu pipe use kurishe, aro ki kuribole ase, etu tissue paper, towel or etu handkerchief khan tu apni khan eni ready rakhibi. Kile first te etu bishi bikhai, bikha time te etu letera khan sapha kuribo. Hoile bi etu bikhai ase koi kena apni khan etu stop nokuribi. Eni morning evening continue kuribi, apni khan etu sinus free hoi jabo. Moi apni khan ke etu demo dekhai dibole mon ase. Enaka kuribo lage, first te ekta ekta sapha kuribo lage, ifale enaka dhuribo, ifale enaka kuri kena chanda tu ekta ekta sapha kuribo. Enaka same duita ke bi enaka he kuribi. Moi etia to normal ase, etu karne bishi na bikhai, hoile bi first first etu bishi bikhabo de, sinus bikha khan pra jani ase, bhitor te lal lal guti duita thakibo. Etu karne bishi bikhai, hoile bi mon dukh nokuribi. Koa nishina, etu to nimok la pani to aste pra tanibi, bishi jor pra tanishe koile to diktar bi diktar ase. Etu karne aste pra ami khan etu nimok pani to yate tani kena anibo lage. Aro age te moi pra kura nishina, hold that salt water for some few minutes na, for some few seconds, any 2-3 seconds to apni yate etu khao te nimok pani to thik pra lagibole karne olop enaka hold kuri kena rakhibi aro continue with both side na, duita ke bi apni khan enaka continue kuribi, sapha kuribi aro 1 week nishina apni khan enaka sapha kuribi. Ena hoishe koile sinus to free hoi jabo, heal hoi jabo. Etu karne moi bi try kurishe, etu karne moi la testimony apni khan ke etu koi di ase. Apni khan enaka try kuri kena bhal hoishe koile to moi ke comment kuribole pare. Thank you and all the best.